Karbi Anglong Autonomous Council kechari, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ning keme prapjin pen kerap kelongji aphan Jotson Enghi hembang isi pen kachiningri pon. Hamren Police Station keparlo Hamren pen kahelo Mujong arong amekar Jotson Enghi ahem kedamtang Jakhong achiklo niphai krepho arni adap porphai kre-isi pen porphai krehini adak koson pen lone Jotson Enghi atum amethang hidi along kam keklem bom ahut ahem me chopidetlo. Hem me kecho alam karjulong pen rong isi bang phlikep sose arat atum chelangsi lang keroi pen lang kedung cherapdunlo. Bonta phelang lapen chek arpong kekrengpik ajok kanghu ke ahin do, bonta me kecho ke ahin ave pu ason thakthaksi hem me kecho inglek lor anpinlo. Kanohok ason ke tangka kereng sika suri phokep, sok mun phokep, kepangreng ahonki lin krepho, cycle ihum, phule phukok, kasu harlung, pieri do-an, documents me kecho-et along Aadhaar card, longle patta, voter ID, PAN card, AGVB bank passbook pen kechenglok hako ko pen kabirti ador keso ahormu do-an ta me kecho-et ajok aning keduk ning ke-oi mekri meklang pensi kabaraknai ahem along totphronglo. Keduk kesung kepho thektik along kedamtang Jakhong niphai krepho pen pini niphai ingkoi ra kethom arni anta majok arleng kethe atum ta nangkahumri kelang kerap nangkipi avelang puta ahem ahemphu Jotson Enghi lapen achor Kareng Timungpi atum ahin pen lamthe chepaklang. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council kechari lakha phli Socheng MAC Hetsin Rongphar aphan sitame nangkahumri pen akenangsot akerap nangkipi kepajir ponji aphan ta kachiningri padopon. Pen hem pen me mepthai amatsi methang ahidi kechi-idamji pu amatsi ha hidi along ankili anke pu abang ke me nangthur-ulo, koson pen koson lone amatsi la neli hem abang me chodetlo. Lapen la hem along kedo-an amat anke avedetlo, patta lapen documents anta avedetlo. Lapen la hormu anta chelonglepinlo. Anparke la kadokave hisap-et pen ke lakh phli ansose amoi ke avedetlo. Karbi Anglong CM itum aphan akerap akethenei Tuliram CM Doctor alangli nangrapji pusi ning theklongsi kachiningri padikhrimlo. Chodun, chotun chodang aphuli anta avepinlo, chodeng kasu harlung anta avepinlo, pen osomar ape ari anta avepinlo. Ansi nanglitum kethe keding atum, Karbi Anglong keja a-team atum, Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta neli chiningrilo, asapsup nelitum aphan akerap nangpitha pusi neli kachiningri parpik ke lahelo. Nelitum pe ri anta non jingthang phlap anta asili aphan anta la jirpi jirpo atumsi aban abun nangpejir krai laso apotsi non nelitum ke jingthang ponchotlo. Lasi jasemet neli akerap kachohang kangtung ke Doctor Tuliram Ronghang alangliphan neli kachiningri ke alangli nangrap vekji pusi neli ningthesi. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.